dari Sanggar Musik Situmana. Siriah galak pinang manari, mancaliak rombongan nan alah datang. Sairiang baramu jo baraban, baraban lalu balam mandi. Sairiang salam sarato sambah, sambah lalu salam kumbali. Kami adokan siriah langkok dalam carano marapulai, ayolah langkah ka palaminan. Baitu caronyo kini. Badan sadang jo manari, caitu caronyo kini. Badan sadang jo manari, caitu caronyo kini. Nan manari bapasangan, baralah ayo jo goyang. Ayo sampai pagi sampai malam di zaman kemajuan. Ah, ko nyo foto dunsanak, onde, mantap bana. Nah, dunsanak, baliak di Kucindan Minang, edisi spesial, baraleknyo editor Padang TV namonyo Uda Rizky, dan bininyo lah, rumonyo namonyo Aisyah, dak salah. Nah, kini ko ambo lah tibo di kediaman aleknyo. Tapi ambo agak ragu, fotonyo lah batua urang, tapi awak tanyo nyo di siko tadi baraleknyo. Awak tanyo Uda ko ciek lah. Salamaik sore, Da. Iya, selamat sore. Ande, baa kaba, Da, coga, Da, mah? Sehat. Sehat. Da, ambo ka bananyo, iko tampek baraleknyo Uni Aisyah samo Uda Rizky, Da? Ya, betul, betul. Batua, ya. Iko urang tampek ko, Da? Ya, betul, ya. Ma nyo nak daro marapulainyo, Da? Di dalam. Oh, di dalam. Dia boleh masak ko, Da? Itu, Da. Dunsanak, ternyata iyo ko batua rumahnyo mah, dunsanak. Ambo lah tibo tampek di rumah baraleknyo Uda Rizky samo Uni Aisyah. Awak ka cigok apo se baa sistem acaranyo, apo sasambanyo, tamunyo baa, apo adat yang dipakai, wak caliak sanak. Jan kama-kama, tetap di Kucina Minang. Yo sabana sero. Yo sabana sero. Onde. Nah, cukuik dunsanak. Sampurna. Spesial kita bawain buatnya Bang Rizky dan Kak Siti ya, tentunya pada siang hari ini. Semoga sampai aja sempurna. Kepadamu sendiri ku pun haru menikmati nyanyian sang rembulan si. Tanda cintaku padamu, oh sayang. Yeah. Lagu ini yang ku cipta untukmu, say, oh kasihku. Iringi laguku, oh hanya untuk di, oh, oh, yeah. Nah, dunsanak, kalau pai baralek tu, jadi awak harus isi tamu dunsanak. Kalau rumah kado lagi kado, tapi kado ambo lah tibo dulu ka rumah anak daro. Jadi kini kau isi tamunyo, ambo manunggu giliran dunsanak. Bantuak itu dunsanak. Jadi kalau besok pai baralek, kalau undangan harus isi tamu, bantu antri panjang, ambo antri dunsanak. Bos hidup, sanak. Ko tambah ko? Yo. Serius ko? Ciek se dapek duo doh. Ciek dapek. Ciek dapeknyo, iyolah ciek dapeknyo, Onde. Makasih, Ni. Yo, terima kasih, yo, Onde. Jadi, dapek ko namonyo souvenir dunsanak. Nah, jadi awak selain tamu, jadi ka makan atau baa dulu ko dah? Awak cigok dulu baa si anak daro ka dalam. Nah, jan kama-kama, tetap di Kucinda Minang, iyo sabada sero. Tingkah batingkah usah dibuek, marilah kito pai baralek. Baitu kok samo namuah, bumi baputa jadi camekan. Baa kameramen ko, ah? Alah salasai. Dari Minang tu, cat ingek-ingek, ya. Sanak. Sanak. Ya, tunggu dulu, ah. spesial baraleknyo Uda Rizky alias Uda apa tadi? Yang Kasus. Yang Kasus yang biaso kalau nonton Detak Mudik setiap malamnyo ado beliau. Nah, kini ko baraleknyo tampek rumah padusi, rumah Uni Aisyah. Awak ka cigok sambalnyo, lamak-lamak bantuak ko mah. Jadi ambo kalau makan, ambo lah makan, mungkin makan sakali awak perkenalkan sajo samba-samba nan ado di Sumatera Barat ko apo sajo. Awak katonyo ni, ni batanyo cek ni. Buliah. Buliah ni. Dek Uni ko mamanuang apo ni manuangan ni? Mati ayam urang beko ni. Ko samba namo ko ni, lomak bona raso e ko ni. Itu samba paku. Samba paku ko ni, onde. Pasak bumi, Mak. Paku pasak bumi mah ni. Jadi sanak, di siko ado samba paku. Ko bantuaknyo samba nyo bana ko mah, samba daerah siko. Ko ado, aku samba kesukaan Kesuma Marapulai ko mah, kalau patai ko mah. Yo nak dah. Jadi ko ado patai, ado patai ado. Ado kurma ni, kurma. Kalau kurma tu nak diarak kurma tu. Oh, ko buah, ko sambanyo samba kurma namonyo. Jadi, cari ado rabuangnyo. Jadi ado rabuangnyo kalau di, ado rabuang. Jadi, lamak katonyo. Ko ado namo ko ni? Itu pical. Oh, ko pical. Kalau di Bukittinggi namonyo pical, pical sia yo di Pasar Lereng tu. Ado pical lo siko ko sanak, jadi lengkap. Kalau Bukittinggi, mi picak. Itu beda lo mah. Tu ado samba, namonyo samba gulai cubadak. Kalau makan cubadak ko, ambo tiok pagi samo lontong. Itu di sanak. Itu samba-samba nan ari ko, nan ado di tampek baraleknyo Uda Rizky. Nan bisa dicigok, para undangan sadang santap makanan lamak-lamak, apolagi ari ujan-ujan galok ko, makan samba bantuak iko. Deh, batambuah ambo ko, batambuah ampek kali, limo kali di sanak. Awak cigok, biasonyo di siko tadi ado, bisa diliek ado tari-tarian jo, ado musik tradisional jo. Awak cigok musik tradisional, tapi urang ndak ado doh. Ini budak kateh tu. Tapi beko kateh tu jan kama-kama, tetap di Kucina Minang, yo sabana sero. Oh, Bang Imung adalah manajer produksi Padang TV. Kalau ka baacara-acara, kalau pengen ado produksi, ado pengen event organizer, hubungi kalau urang Padang TV basamo Uda Imung atau Bang Devi Mulyadi. Ado sama sore dah, sama rumah dah. Oh, mantan pacar. Oh, mantan pacar. Onde, mantap tu sanak. Dah, ado nak ka disampaikan untuk Rizky alias Yang Subur yo namonyo ko. Kalau urang TV namonyo Yang Kasus lah. Kalau Detak Mudik tu namonyo dah. Ado nak ka disampaikan ketek tu, ketek kato di acara baralek tu dah. Iyo, awak ucapkan ke Rizky samo Anissa ya. Aisyah. Aisyah, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah, dan tetap sehat selalu dan sukses selalu. Cik Lajun capek punyo momongan nak dah. Capek punyo momongan. Capek punyo anak. Ya, terima kasih dah. Oke, Imung, Ari, Uni. Kami. Lanjut silakan ke acaranyo. Nah, dunsanak, baliak di Kucindan Minang, udah. Ambo dapek kawan, nah, dapek kawan ambo masak, ah. Kini ko ambo ka Malak Daro, ko samo sia ko, ko Daiki. Kawan uda mah da. Ko awak sabagai kawan dakek dek yang kasus, semoga menjadi keluarga sakinah mawaddah warahmah, punya keturunan yang soleh atau solehah. Amin. Ayolah, awak siko langsung ka tampek marapulai ka palaminan dah. Nah, jadi dunsanak kalau di kantua, baliau sabangku baduo tu mah, antaro yang kasus samo alias Rizky samo Uda Riki tu. Awak siko ka Malak Daro dulu, dunsanak. Nah, kini kan ambo tibo di kamar anak daro. Dek, kalau ambo mungkin lah buliah masuak kamar daro, kini masalahnyo alah pernah masuak kamar daro, ndak baa lai doh, nah. Jadi kalau ambo masuak kamar, di kamar anak daro ko, iko alah keranjang sofa tapi dia teman-teman tempo dulu ko mah. Nah, iyo bana raso yang kasus. Dia banyak kado di sana. Ko ado boneka, mungkin Aisyah bisa, ndak bisa maluak boneka ko lah, ado udahnyo ko dipaluak. Apo garah? Jadi, ko kamar anak daronyo Uda Rizky. Onde, tapajang lo foto Uda Rizky siko ha, onde. Iyo, mantap bana dunsanak, onde. Lai buliah ambo cubo kamar. Duduak ambo di ateh ko lembuk ko. Deh. Deh, lasa, iyo lasa yang subur ko mah, bisuak ko mah lasa bana ko, onde. Oya, oya. Onde dunsanak, lah keke urang galak di kasur. Ko bana rancangan hebat kasur ampek tidua anak daro ko mah. Lai muek baduo ko. Oi, oi, oi. Udah baduo. Apo ngan dulu? Deh, biaso tu dites nak dah, lai aman ampek tidua, ah. Aman ampek tidua nyo. Dunsanak, jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang. Iyo, sabana sero. Pimpinan dari marapulai, Mbak Rizky, MSN. Sebelum kami ucapkan selamat. Sanak bisa liek di sabalah kiri ambo urang basanjiang, ni. Nah. Ondeh, marapulai bahagia bana ari ko. Hari yang nanti tiba di tanggal bara kini ko, di tanggal 19 Maret 2016, di hari bahagia Uni Aisyah dan Uda Rifki. Agiah salamaik jo lah, salamaik Uda Rifki. Salamaik, ondeh, bara rasonyo jadi anak marapulai ko Da? Alhamdulillah, sampai saat sekarang ini, alhamdulillah juga. Alhamdulillah juga. Iya. Dunsanak, mohon maaf ambo, kalau dunsanak yang kurang mangarati, beko di bawahnyo ado teksnyo, running. Ado running text tu kan ada. Soalnya editornya kan. Editornya. Iya. Jadi Uda ko bahasonyo agak-agak, namo, campuran nak dah. Abstrak. Abstrak. Jadi beko dunsanak yang ndak ngarati di bawah pado. Bahaso Prancis, bahaso Indonesia. Bahaso Prancis, Indonesia. Uni, baa ni rasonyo lah baduo tu dari mangawan ai? Kecewa, ya, kecewa, ya. Ah, kecewa apo anu ko? Kecewa sama make up. Enggak lah. Iya. Alhamdulillah. Alhamdulillah sampai apa? Sampai jadi pelaminan. Sampai jadi. Ya. Sampai apa ko? Sampai ke tujuan. Memisahkan dah lah. Amin, amin. Lah badoa sampai memisahkan. Amin, amin. Sana amin, amin sana, ande. Amin. Amin. Amin, amin. Amin. Goyanganlah, amin. Iyo, ah. Ah, itu. Itu surang editor dia, nyo bisa edit ni beko ko mah. Kini, patang ba acara nikahnyo lancar. Barangkali ulang, eh. Alhamdulillah, lancar. Apa lancar? Barangkali ulang, eh. Ah, nanti insyaallah lancar, tambah baik lah, mudah-mudahan. Ah, mudah-mudahan tambah lancar. Iya. Barangkali ulang, eh. Barangkali ulangnyo ko, kami mau tahu. Nak tetong ko? Banyak. Kami labiah dari tigo. Masalah kami ado yakin, jadi sama-sama. Onde. Jadi nyo ulang-ulang dunsanak, tapi alhamdulillah, patang sukses. Ah, kini lah basandang baduo nak. Alhamdulillah. Sah. Beko malam lah sah lo nyo masak kamar tadi tu lah. Alah, kuek lah diganja kamar tu. Weh, zaman lamo, zaman dulu ya. Hah? Zaman dulu. Zaman dulu, bana-bana keren bana ko dunsanak. Ah, yo dunsanak, intinyo baralek, Uda Rizky alias Eyang Kasus, dan Eyang Uni Haizan. Dan Eyang Subur lah. Mudah-mudahan subur, suburnyo anak yo. Jan subur ka Eyang Kasus lah, pasal binatang muda ininya. Ya, itu nah, tak mudiak. Iyo, tak mudiak. Ayo dunsanak. Ayo dunsanak, jan kama-kama, samo-samo tetap di Kucina Minang. Iyo, sama dah. Sero. Dunsanak, demikianlah acara Kucina Minang edisi baraleknyo Uda Rizky alias Uda Eyang Kasus yang ado di Duta Mudiak. Ah, jadi konyo urang editing. Jadi ambo di Karang Bunga Padang TV, merasa bangga bana ambo. Terima kasih banyak yang alah hadir, yang alah, pokoknyo seru bana acaranyo di siko ko. Urangnyo elok-elok, sambalnyo lamak-lamak, pokoknyo, seru bana ambo kalau pai baralek ka siko. Terima kasih banyak dunsanak, kalau salah kata saya mohon maaf. Jangan lupa saksikan Kucina Minang edisi spesial Baralek. Tetap di Kucina Minang, yo sabana sero.